আদিবাসী জনজাতির কোনো মানি না মানো না মানো না মানো আসাম সরকার হয় হয় হায় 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 আসাম সরকার হয় হয় হায় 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 আসাম সরকার হোশিয়ার होशियार होशियार আসাম সরকার হোশিয়ার होशियार होशियार We want justice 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 We want justice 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 আমার দাবি পূরণ করো पूरन करो पूरन करो আমার দাবি পূরণ করো पूरन करो पूरन करो আমার দাবি পূরণ করো पूरन करो पूरन करो Karbilo Charlie song in Pendak Wolong Komajia hit Tilo tum Kontap ti Aparman itum dag demonstration padolo so puthake lagay tum Jasamepet government of Assam tumbang la K troga tumpan ST ki PG polam se bangdak lo sila so pot bange non itum Karbilo Charlie song in ben bange totally like khamke lo ke khamke nang ko ke la lo je la so alang li tumhan jong si ke tro tumhan jong si ST pidel lo pulo tang de lage tum ke luksan thepik lo lage non ke do bom ST tum la ST do bom penta jaseme pet kar die tum ke pudunde si ke ongla nahok along tin long same chokama mo ben chenglok tame nang tok la hin pen tame sakuria war sain pen tame nahok ta pudunde pila pulo tang de itum non do bom da tribal population do bom penta itum dage 38 lakhs to 40 la puson an si tum to chot asam long tame la tum non 6 communities pen ke do bange dake around gwan lo 1 crore so la tu 1 crore 50-20 la person lakhs do la tu tang de itum non 40 lakhs pen la tum pen jong si tum hanang ber thilo de tum kona lo non ke dun la ko son si la tum long compete dun la si la so puthak bangke to tele si ni tum hin bange che don lo ke Karbilo Charlie song det pu le tum thek long lo asam lang ri long je ke dong dun tribals tum bangke la ke kham ke long lo la si la so puthak bangke tum jong si alang tum han jong si ahok ha ke sti jong si piden lo pulo tang la ke tum bange ken hok the piko asam long chot kali si all india long ko pima aboreng awar sai pen cheng long la tum ke Charlie hin admission ke long dunia pen da tum na hok ta long de lo la si all india long bangke tum la da ke thang da la puson ke thaga ve mo pen da pulo STP STA tong STD tong la puson ke thawe STT ST joji pinilanga mang all india long pen koma tum si itum sidul trap kota long ben kiong dun nai lo pulo dang de si Mina group tum do Mina tribe dum do la tum si ang ton long an administrative ben chenglong la tum civil line ben chenglong la tum an si chot thai lo pini Mina tribe ke long la ke Madhya Pradesh Rajasthan hala pun long topik ta pinang an ta hala tum si all india thedung asakuri ke jolab lo itum dak asam long tum an no an da podun de la si non hala tum jong si wan tu de lo pulo dang de la ke itum bang ke pilo na hok da podun de lo tum ge la ke Assam government tum non bangke ke matha bangke tribal la khai tum do an ke patinang pasungnang bo an si non la tumai na claim ro la si ni tum puji bangke la so government of la so pilo group of minister report bangke la ke revision tu pame nai busi ni tum diman lo chief minister pham same tum diman lo je la so a report bangke la ke chok chelang la so pot bangke ni tum ke troga tum han lang sele de alang tum han ni tum kai teng si pilo ni tum chingki dam chingki pun chewang pun ni tum korte injection je chekam same pini la so hala tum han da ko pine ke six se pin ni tum tribe existing tribal ke do tum han thang six se pin men ko pine atwar ke me bang si thik pinang ji busi nil tum hin ban bang e chunin pon Majia long fidolo la pen ke bang jelanga por fita me ilitum kaprek kar benglong hawar tin fita me labang so awareness labang so kachedok tok pen chenglok kachesong bang tum jeng deng pon bompo jong la ilitum kemang chun che tiga bang ke Karbilo Charlie song pen patir pi pon pen Wolong Komajia labang so yang bom itu kachesong patel isi chedok tok amai asong silgong dit pon teman pon lo kacharok to amai tu gopi posri li pudama pulotang la kala hello pini non hejong Assam cabinet pen ke dengpon 6 communities akhai tum hada semer la tum ke kamangrang mucot la pen aphai kita mi ong mucot akhai tum handa semer status ke pipon ji pol bangso approval ke en ponder bang ke la ke ilitum karbi akhai phan kita mi sekan hok hidung do lasi labang kala hello ili to makhai phan ko bi bose kana hok doji ma pulam theke lage kaprek kali pini central institution ng langgam plutante centrally ka conduct kona exam mukhalong filangdam plutante centrally kala ke STH puabe STP puabe dake ST puchunaji la sikado ko be reservation tame 7.5% bet kedo sila bang solong da jong tila 6 communities ka parang muchot Ricu ke mantang laso aruari matum siyong pili tum anban ng cerai pidaji plotang la kail tum kana hok hipik lo kana hok kela hello lasi labang so putha bang kela kenon
college ka charli boy university ka charli boy re suwe jang tuma future ka pangting kuk ji phan si government atum abidi gang lem ke claim bang sul mang jonang kokpo lafi labang su ke kham khi thip ji matil tum anban bang tum chirim pamilong nang ji plotang te ilitum SD status ke 6 community sa tuman papilong le ji phan nang tum siang tong bang chepe jonang kok lata isi ka chadok tok alam thelo kali plotang te lake ilitum pini labang su suluk pada kapor darong film karbi solang dorat mate ilitum risu jang ubi kimi ke thurni kacharli ka thek dedo abang mar pertama labang so por dun clip pulutang te ke bang jelangani bang ke ilitum kon mail tum warsai ke long nai bang kala long delo lasula bang ke alam the bang kala hello non apor itu pasang tong cepe dopen sarkar phan jong nun dang nang po je ST status kala ke ilitum ke dotang atuma phan pena kaprek kala ke pilong le lapen peglong le bang tum jong the bhai nang lalu pelotang te ilitum akacha song mate itum ke bang jelang bikin hasan me ali doji kali pelotang te nonason pini la 6 community satuma phan aron re pela bang so status ke pek ponde da bang kala ke ilitum asamangkang pilong ke do existing tribal communities satuma lang kala ke isi abarden lo isi buja teng lo kalau bang so kapar punang ji kala ke ilitum cetorok ji la ke mentune da ilitum cepate dunun la so ang dengan bang ke lasi la bang ke ilitum mentune tame cedonun hekhe lapen nili puing tung ke chok chelong ke ilitum ke karbi lo charli asong man kai ke me jong dak pen ke chok long mangel tum ka churu feta me kai ta hainang ji pudili ning je ver telam kala hello ke dam tang apor feta me news long nil theglong lo pini tim karbiang long achieve tuliram rong ha kai feta me ST alwak so 6 communities tum aputhak ke pek ponje ko puthak nang liku pilo ki pupo pula bang so lam theke thak long mangge CM tuliram rong hang bang kala ke kaning je pejoy pik lake ilitum 6 sedulong ke do karbi phan ke thang kai fake pon abe pusi ke pu alang li labang so lam ko son pekaning je hailo pini nangli nili punon central institution mate centrally ka conduct pon exam mo khalo no sel tum se pati dun plotang te khala dake nili ga sik fidula munit ama nili phan ke reservation do nang beji pu ke tum ke puno lapor si ST plotang de centrally ke ST chonaji dake STP STH pu ke labang so recognition la puson bang ke pe kon pe kalau dah kaya kota masih 7.5% at pola sila bang solong bang kala ke 6 sidula long ke effective polam kala ke alang li ganing jedat bang kala ke chok chipik lo la fila bang ke alang li chikobir si kemi lapen 6 fidula council long jasa met karbeng long autonomous council long alang li ka chief lo pusata mala bang so det pi aphan mate karbia khai pi aphan ke rai ko malam pi alang li ninja donang di pinpura monang pini rabha se autonomous council along CM tong ke sor rabha ke bangke nik me hanga thek ta tribal along fe me hanga thek apot ni ke tribal pen tribal hoi sine ke e pran feta me dampu pufi bangke kaninji feta 6 community sotom phan ST ki pek ken li che don unde pusi bangke ninge thip dak ilkuma CM pi polo ninge haide la penda karbiang long ke existing tribal atum side lo MLA ke manta alang ni tum la bangso cabinet along alang tumas session along kuposi la bangso putak question raise ni dalo de ni tum existing tribal atum existing labang so ST status ke long tang atum phan ke bang jelangar ni isi ke thido kan hok doji pon hil tum ke sadon nunde posila tum dudun clear lo labang ta tum mang humimi lasi lake isi political isi kupilo po horizontal lo isi ke pamang humimi akam serang tum ke claim lo pot labang ke tum rada tum pang heksi ke me kali plotang tel tum dead long ri khai weirder feta me alang tum ke megjang clip sinang manpu lafi dak ni tum ke puji bang kala hello nang li tum feta minang li tum aseng tong chepe do donon ST status kel tum 6 communities tum han peglong li polam thenang tum praptit pen ninge donon kali plotang te non hajong ke den pola bang so ST status ki pi ponji polong jase met pet ke bidera decision along report alang tum kai proof pola bang so pot tong se court pen ching sek non pabanal tum ningji hainang po kali plotang tum khai representative kemanji a automatic available snili hentan mangke jong rageng tum la hello lam the bangke